Mi nombre es Carlos Daniel Félix Miranda, soy estudiante de medicina y a continuación les compartiré la técnica adecuada de hacer la auscultación pulmonar. Primero, lo que vamos a necesitar es un buen estetoscopio y una habitación bien iluminada. Durante la auscultación de campos pulmonares, el paciente debe estar relajado, respirando profundamente y con relativa rapidez. Es necesario, cuando se va a hacer la auscultación de campos pulmonares, comparar los dos lados para ver si hay alguna anomalía. Vamos a pedir a nuestro paciente que gire la cara ligeramente hacia abajo y que ponga la palma de las manos sobre las rodillas. Durante la realización de la auscultación de la cara anterior del tórax, vamos a empezar desde la zona supraclavicular hasta la sexta costilla. Estos se van a hacer simultáneamente y vamos a pedir que el paciente, cada vez que pongamos el estetoscopio en cada punto, inhale y exhale. Inhale. Se debe tener en cuenta que se debe hacer de forma comparativa para checar bien las alteraciones de ambos pulmones y así detectar alguna alteración. Dar la cara lateral del tórax, vamos a pedir al paciente que levante su hombro y vamos a escuchar desde el borde inferior de la axila hasta la octava costilla. La cara posterior del tórax, vamos a empezar desde la supraescapular hasta la onceava costilla.